Bisi kwtal phainani tei bisi kwrwikha, o bisi kwcham painabo tei bisi jora kwrwikha. O jorao nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk chwngno lamsogo ang Kishore. Ang Khumbar. Bisi kitingwino norok chini joto pandao chwng bai logi rwo. Aboni bagwi norokno chwng paiphlaiya belai belai hambai yapharo. Bisi brum brumno o jora chwng khibi kabajak jorarokno naituklaio ba kisa cherwi nailaio. Phaidi haikhe tinibo chwng o bisio khibi kabjak jorarokno kisa uphilwi nailaiya tamo hwn Khumbar. Thanai bisi rogo to New Year rok khlai thani Covid bemar ni bagwi hohom dodom khe khlai manya phano taklai le khlai mano hwnwi ang le kha khai tongo. Nwng thanai bisini kok sai taklai le chwngno Covid bemar ba corona bemar chwngno borok yakar kha ba. April talni 27 tarik Bharatni je record twi jotoni sai kwbang 2 lakh ni saibo kwbang borok o jagao Covid bemar manjagwi thwimani salsani salo thwimani record. Abo ba record o simi se, record ni phataro tei bwswk ba tei khorok bwswk ni langma chopkha, abo ba lekha o se lekha baya. Ao, obo simi diba, 21 April, April talni 21 tarigo dam ni sibrio hai khe ba 24 ghonta jotoni sai kwbang Covid bemar solomani nukjakha 315,000 salsani salo, abo hayungo kaisa record. Salni 20 tarigo America ni phil 46 rastro bokhorok wngwi nai swmai tangkha Joe Biden. I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear. That I will faithfully execute. That I will faithfully execute. The office of President of the United States. Office of President of the United States. February talni 24 tarik, pithibini jotoni sai kotor cricket stadium Ahmedabad o tongnai Motera Stadium, je jagao 1,32,000 achugwi nai cricket khela nai mano. O stadium ni mung Bharatni Montri Bokhorok Narendra ni mungwi nai pharjakha. December talni 12 tarik. 21 bosorni yagulo 2021 bisio 21 bosorni Punjabijwk Harnaaz Kaur Sandhu Miss Universe ni khetab mano, Miss Universe ni sokat mano. Oboni sai swkang 1994 bisio Susmita Sen, 2000 bisio Lara Dotto o sokat manmani. 23 July ni simi 8 August, Japan ni Tokyo sohoro je Olympics game thwngkha, a jagao India ni satta medal mankha, aroni bisingo kaisa gold, kainwi rukphai tei kaibrwi hinkhe bronze. Hinkhe Neeraj Chopra je gold medal man 18 to 24 October o taklai bisio takhuk Ajit Debbarma bobo haino chini Tipra hani tei Bharat borshoni mwkhangno chwngsa rwkha, bo Egypt o thangwi kickboxing o bo bronze mankha. Padma Shri Award mankha, bo wngkha Sottoram Reang. Bo taklai folk dance, Reang dance je mwsai tongmani tei tamungno twi bo o award mankha. 6th April o ADC election wngo. 9 April o Tipra Mothani chairman, chini bubagra Pradyut Kishore Debbarma, bo jephuru counting rok nainani gurugwi thangwi tongo, aphuru kaisa Sidai Mohanpur o SDM o bo gherao khai chopjakha. Abono twi bo belai kheno ur pati laikha. 18 ta seat bai eba khe ba 18 seat bai kwplai wngkha Tipra Motha. Khumulwngo TPF bai songchajak himbotogo kwbang luku bwskango sak nangya khe dagarjakha bubagra. Lakaio kwchajak Air India no 18,000 crore khai pai naharkha Tata Sons. IPFT Tipra Motha kaisa sanmungno tisawi November talni 27 salmario hasteni lamrwkha Delhi obiyano. Kebengnai bodolni naslemao khamnani nangkha CPM party office. Aboni logi logi khampruka protibadi kolom koktwma bwlai Delhi Desher Kotha koktwma bwlaini habanok. Tripura hasteni puila bwrwi Union Minister ni achukthaio achukha Protima Bhumik. TTAADC hapang bai jugalijak Football League ni final thwngmungo hasteo phai manjak phaikha India Football ni ex captain Baichung Bhutia. December talni 19 tei 20 salmario TTAADC haphangni twi dulmung bai puila Festival of Indigenous Tiprasa 2021 panda songchajakha Khumulwng thwngkholao. Pandao manjak phaikha Bollywood ni rwchapkwrwng khoroknwi Lucky Ali bai Papon. Haphangni thani justice sanwi 10,300 te sebok thangjak rwng phwrwngnairok chongjakya salni chobao achuk laikha City Center bwskango. December talni 25 tei 26 salmario Azadi Ka Amrit Mahotsav songchajakha Ambassa City Dhalai Tripura o. Musical night o manjak phaikha haste tei phatar hasteni rwchapkwrwngrok. Miya tongmani tini kwrwi, tini tongmani khwna tongglak. Jora phaio, jora thango, obo habani raida. Obo haikheno chwngbo kwbangma lukurokno chaklai bisio chwng kwmana nangkha. The Flying Sikh, jano twinai Bollywood cinema bo swnamjakha, Milkha Singhno chwng kwmana nangkha. Bo Padma Shri Sokhat bo mankha. July talni salchini salo bo haino Bollywood ni mwsakwrwng Tragedy King Dilip Kumar bo haino swngcharno yakarwi thangkha o bisio no. Kokborok rwchapmung hapharni mung gwnang takhuk Bimal Debbarma no bo chwng kwmana nangkha. Bo 10 December 1970 bisio Khowai o achaimani. Rwchapmung chengmani 1992 bisio puila bo rwchapmung rwchapmani Mokolni Muktwi o. 2021 bisini April talni 14 tarikh o bo chwngno yakarwi kalangkha. Bipin Rawat khoroksa mountain warfare sikwrwng. Abo simiya bo khoroksa bolong borokno sokomor thani kwrak yapri naharna bo kwrwng. Bini mohai uansuk kwrwng kha kwrakni bagwino Duklam wngthwng, hai khe ba Arunachal Pradesh twi phano wngthwng, Chinni je soinorok, sengkrakrok hapna naimano bo kasuwi tonwi mankha. Abono karwi Kashmirni Galwan jagao bo haino Chinni sengkrakrok bai Bharatni sengkrakrok patimungo boni yapri kwrak roma baino Chinni sengkrakrokno mechenwi mankha. Omo hai khoroksa kwrak uansuk kwrwng, phan gwnang, omo hai khoroksa bir December talni 8 tarikho kaisa helicopter deramungo kalainai bo swngcharno yakar kwlangkha.